Si aprietas los dientes por las noches o sientes que tu mandíbula se cansa fácilmente, tienes que ver esto. Yo pensaba que solo era estrés, hasta que entendí que vivir con esa tensión constante no tiene por qué ser normal. Vine a Sud porque el dolor ya no me dejaba tranquila y la verdad es otro nivel de liberación. Usan técnicas tan precisas que sueltan la tensión que seguramente tenía acumulada por años. Sales de la sesión sintiendo la cara ligera y sobre todo entendiendo por qué te dolía. Si te pasa lo mismo, regálate una sesión para la ATM en Sud. Créeme, tu cuerpo te lo va a agradecer.